Wel, nathon ni wir fwynhau Mae Billy'n Bwrw Bronco. Yn ffantastig sut oedd yn, wel, mae bod nhw wedi blino ar ôl neud hwnna, achos nid yn unig oedd yn cymryd lot allan ohonyn nhw'n gorfforol, ond mae'n siŵr yn emosiynol hefyd, achos nhw mor ddwfn a o'n i jyst yn meddwl bod o'n amazing, chwarae teg. Just come out of Billy'n Bwrw'r Bronco and wow, a very powerful performance. I thought that the cast were incredible and it was very physical, actually, very, very physical. So, O'n i wedi mwynhau y llwyfannu lot fawr, oedd yn rili ddiddorol i weld rhywbeth mor wahanol, rhywbeth rili, rili gorfforol, oedd hynna'n dod drosodd. Dyna oedd y profiad gorau fi, fi'n credu, ar fod.